Kermanotak, xu' ya ta lugarik ya jnoptik ba cha'oxeb versículo sk'op Dios. Yakon ta yilel te noticiatik wojchajey. Ya kiltik te ay la ta talel yan chamel, ma me yu'un ka jxiwtes jbajtik, pero ya me sk'an ya jna'betik skuentahil, amado hermano, te bayelix te laj te ta ora ini te OMS, teme ma ba ch'ayemon, ya la yalix te ayotik lajix cha'jol ta wokol, xchi. Bi yu'un jich te bit'il k'ax te sijmal o te ojbal, chopol ojbal xkaltik te wojchajeyix talele. Ta ora ini, amado hermano, ay laj yan chamel ta talel, ja' laj te xchin te max te xchije. Ma jna' teme ay la atajikix ta ilel ta noticia, pero bayel mach'a tsakbilix yu'un te xchin te maxe, de viruela del mono te xchije. Pero tey ya jtatik ta ilel a mini, amado hermano, te bin ut'il te bayelix bin ta k'ohel ta pasel te xiweltikix sba, te mel-o'tantikix sba yu'une, kermanotak. Bin nok'o sk'an ya yalebelotik abi, amado hermano, ja' te Kajwaltike cada vez más nopol ya xba taluk. Cada día más ta nojpijel te yorahil te sk'ajk'alel te ya xtal te kuxul Diose. Ja' yu'un yantikix yilel te bintik ta k'ohel ta pasele, amado hermano, akaltik ta wa'iy te xchinlajix max, y ya stsakot te ants winike, ya stsakot ach'ix kerem, mayuk mach'a ya, mayuk ya'bilal nax mach'a te ya xtsakot yu'un a te chine ta pajal. Y bin ya xk'oht ta pasel a te mayuk spoxil, ja' te ya xlaj bal te winike, ya xlaj te antse, te ach'ixe, te kereme, te alaletike. Mel-o'tantik sba te bin ta talel xcha'jole, amado hermano. Pero te bin ya sk'an ya jk'ambetik te Diose, ja'uk ya skoltayotik. Bin a te ya sk'an ya jpastik te jo'otik te jna'beyetikix sba te Kajwaltike, ja' te jpastik xan fuerza, amado hermano. Jpastik xan te fuerza. Ya jna'tik te jun k'ajk'al ya xbojotik, ya xway bal te jbak'etaltike, o te ya xchamotik te ya kaltik ta jk'optike. Pero ja'uk ta bin ora stiempohil yu'un te Diose. Manchuk ja'uk ya smilotik bahel te chamel te ta talel, teme mato jichuk sk'an yo'tan te Diose, ma ba ya xk'oht ta jtojoltik. Y aunque yakuk xtal ta jtojoltik a, pero teme mato ja'uk splan te Dios te ya xsujtotik bahele, ma ba ya xbojotik, amado hermano, aunque chinubenotik ya xjil. Pero ma ba ya xbojotik teme mato jichuk ya sk'an yo'tan te Diose. Pero ja' yu'un te bin bayel ya sk'oblale ta ora ini sakube k'inal, kermanotak, ja' te talel k'axel ya kalbe jbajtik, jpastik xan me fuerza, amado hermano. Ka'betik xan me yipal slehel te sk'op te Diose, te st'unel te sk'op te Diose. Ay te wokole, ay te mel-o'tane, ay te bin ya xtal ta atojol yu'un ta stojol te Kajwaltike, jichuk, hermano. Ts'ika xan jts'inuk, ts'iktik xan jtebuk, amado hermano, y Dios me ya skoltayotik. Porque te k'alal ochotik talel ta stojol te Diose, ay promesa la ya'botik te Diose. Seguro te ay la ya'botik jp'aluk k'op te Dios te k'alal la jna'betik sbahe, kermanotak. Repente ay wan ch'ayemix ta ko'tantik, pero ay wan bin la yalbon te Diose, ay wan xchihotik. Tal vez ay wan la kaltikix, ma jna'ix teme ay bin la yalbon te Kajwaltike, xchihotik wan. Pero ay jun k'ayoj te ya yale, amado hermano. Dime, solo dime una vez más, te xchi te k'ayoje. Buen t'ujbil, hermano, te k'alal bin ora ayotik a te ta wokole ya xch'ay ta ko'tantik te bintik promesa o bin a te la yalbotik o bin k'opil te la yalbatix te Diose, ya xch'ay ta ko'tantik. Pero te k'ayoje ya yal, jalbon xan junuk vuelta, xchi, junuk xanix vuelta ya awalbon a, xchi. Pero melel k'alal bin ora ya xk'opoj a'at, k'alal bin ora yak awa'bon xan jna' te bin a te chajpanbil awu'un ta jtojole, spisil ya slajman sba, xchi, ya slajman sba, xchi. Ja' yu'un jich, kermanotak, k'ambetik xan te Diose. Teme ma xana'ix te bin a te la ya'bat te Diose o la yalbat te ya ya'bate, k'ambeya ta skuenta sk'oponel Dios: Kajwal, a'bo xa jna'. A'bo xa jna' bin a te chajpanbil awu'une. Bin a te jtuk awu'un te li' awijkitayejon ta sba te balumilale, xchihukotik ta yalbeyel, amado hermano. Ya kiltik te sk'op te Diose, ilawil te tema te la yalbon te Kajwaltik o te la ya'bon te Kajwaltike, jich ya yal. Melel te bin la yalbatix te Kajwaltike. Melel, amado hermano. Teme ay bin la yalbat jp'aluk k'op te Kajwaltik, aunque bayelix ja'bil, amado hermano, aunque ma to ba k'ohem ta pasel ta akuxlejal, pero manchuk me xapas te dudae, manchuk me ya x-och chebel o'tanil, kermanotak. Porque te ya sk'ohtes ta pasel te Diose, ya sk'ohtes ta pasel melel Dios stukel. Ma jichuk te bin ut'il te jo'otik te ants winikotik te ya ka'iytik te lote, xchi te sk'op te Diose. Ma jichuk te bin ut'il te jo'otik te bit'il ya ka'iytik lot, amado hermano, ya xch'ay ta ko'tantik te bin a te la jkaltike o te bin a te ay mach'a bin la jkalbeytike. Ya xch'ay ta ko'tantik, pero te Diose ma xch'ay ta yo'tan stukel. Teme ajokinonik bahel, kermanotak, ta banti sjun Dios, ta banti Deuteronomios capítulo 1, verso 22 k'alal ta 23, ya kiltik bahel, amado hermano, jun ejemplo te bin ut'il te Diose, te jun pueblo yu'un te ay ta yohlil a te yijk'al k'inale, la ya'be k'op te Diose. Tal te Diose, la slok'es talel a te ta yojlil te banti ayik ta wokol a te el pueblo yu'une. La yal lok'anik ya kik'ex bahel ta jpam lum k'inal, xchi. Pero ya kiltik bin k'ot ta pasel te, amado hermano, jich ya yal te sk'op te Dios ta sjun Deuteronomio 1:22 k'alal ta 23. Y ya jpatbetik yo'tan te mach'a ya yo'tik ta radio, yilotik ta banti redes sociales. Dios ak'a yak' bendición. Y ya un recordatorio, yak me ix ta nojpije talel te campaña te ya yich' pasel ta skuenta yich'ojibal ta muk' sbijik Kajwaltik, amado hermano. Ay ya me ka'iytik pas k'in, melel ya yal te sk'op te Diose, te jtul te mach'a ya sujtes yo'tane ya yich' pasel k'in ta ch'ulchan, xchi. Entonces, hermanos, jun k'in, muk'ul k'in te ya jpastik ta sk'ajk'alel 6 yu'un septiembre ta banti ejido Tzihuacá, ta 26 yu'un te septiembre ya yich' pasel li' ta Ocosingo ta banti spat te Coppel te xchije. Ja' yu'un ta tibiltik ya yich' pasel te campaña y ya xtal te j-a'batatik yu'un Dios, ya xtal te ya yal sk'op Dios te pastor, te evangelista. Ya me jmajlik kiltik jich, hermanos, ya xtal te jk'ayojetik ta yantik lugar y wokolyal Dios yu'un, kermanotak, jchajpa me jbajtik. Pero te sk'op Dios jich ya yal: Pero ta apisilik jich tal awalbonik, xchi. Ja' lek ya jtikonkotik bahel winiketik te ya xbajt yilik te tal te k'inale, xchi. Ay awa'iy, amado hermano. Pero ta apisilik jich tal awalbonik, xchi te jalwanej yu'un te Diose. Ja' lek ya jtikontik bahel winiketik te ya xbajt yilik talel te k'inale. Te k'alal ya sujtik tal ya yalbotik banti behil ya sk'an ya xbojotik sok bin yilel te puebloetik te banti ya xk'ojotik, xchiik. Lek la jka'iy te bin la awalik, jich la jtsa 10000 winiketik ta awojlilik, jujutul ta jujuchajp te xchije. Te kiltik, amado hermano, te Dios te bin a te la yal ta stojol te jun pueblo yu'une, ja' te la yal: Ya jlok'esex talel, xchi. Te banti ayex ta wokol, ta mosojil, te banti k'ux obol abajike, ya kik'ex talel, ya kak'ex ta banti jun lugar te banti ya x-okin te chabe, te banti ya x-okij te lecheje, te banti wen t'ujbil te k'inal te mayukix awokolik a, xchi te Kajwaltike. Pero te ya kiltik te bin a te k'ot ta pasele, amado hermano, ja' te jnopojeletike, te jch'uunjeletike, kermanotak, ja' te bin ut'il la yal te och laj o och sduda ta yo'tanik te xchije. Ja' yu'un te dudae, amado hermano, te u'untayotik yu'un te puebloe, ja' la sk'oponik te jnitaw yu'unike o te jalwanej yu'un Dios te ay ta kuentajinel yu'unike, la yalbeyik: Hermano, xchiwan, jich kaltik, hermano, la yalix te Dios te ya ya'botik te jun pam te wen t'ujbil te k'inale. Pero ja' lek te ayuk bin ut'il te ya xbajt ta ilele, xchi. Te ayuk mach'a ya jtsajtik lok'el winiketik ta kojliltik te yakuk xbajt yilik talel, bin wan yilel te k'inal, xchi. Bin wan yilel te k'inal te banti la kich'tikix jalbeyel te ya kich'tike, xchi te ta xchapbelik. Ta la sk'oponik te jolal yu'unike, ja' te bin ut'il lek la jka'iy, xchi ejuk te jalwaneje. Lek la jka'iy te bin la te la walike, ja' yu'un la me jtsaj lok'el 10000, xchi. 10000, xchi, 12 ta tul. Jujutul ta jujun tribu la slok'es, como ay 12 tribus te xchie. Entonces la spas elegir, seleccionar jtul ta jujun tribu, xchi. Entonces jich k'ot ta pasel ya kiltik te bin ya yal ta banti sjun Números, perdón, kermanotak. Ta sjun Números capítulo 13 verso 2, jich ya yal: Tikuna bahel winiketik ta stsajtayel te sk'inal Canaán te ya ka'be te snich'nab Israel. Tikuna bahel jtul principal ta jujuchajp yu'un Israel, xchi te kajcha'in li' ta banti Números capítulo 13 verso 12, kermanotak. Ja' yakix ta k'op te a te Kajwaltike. Porque te jolal yu'unike, k'alal la ya'iy te bin a te yak sk'ambel te puebloe, la spas seleccionar te 12 ta tul te winiketike, la sk'oponik te Diose y la yal te Kajwaltik: Jichuk abi, bajanik, xchi, bajan ilaik, jich abi, xchi. Tsaja lok'el ta awojlilik, xchi. Bajtuk yilik talel jich te Canaán te banti la jkalbeyexix te ya ka'beyexe, xchi te Kajwaltike. Pero te bin a te yak ta k'oel ta pasel li', amado hermano, ya jk'an akik'es sujtel ta banti Deuteronomio capítulo 1 verso 19 k'alal ta 23. Ya me kiltik bin a te k'ot ta pasele. Deuteronomio capítulo 1 verso 19 k'alal ta 23. La me kiltikix, hermanos, te abat yu'un te Diose, jumtayot yu'un te puebloe. Lek la ya'iy te bin a te la yal te puebloe. Entonces la sk'opon Dios y te Diose la yak' permiso. Jichuk abi, teme yak ak'an ya awilike, le' ja'ik lok'el abi te mach'a xbajt, xchi te Kajwaltike. Pero bin nok'o yak'bel ta ilel i, amado hermano, ja' te ayin duda ta yo'tanik. Ayin duda ta yo'tanik, amado hermano, te banti jalbotix te ya x-a'botik yu'un te Diose, melel laj bal, xchi. Kiltike bin ya yal ta banti 19. Ta ja' nax ta kaxlan k'op ay te sk'op te Diose. Partimos de Horeb y pasamos por todo aquel vasto y terrible desierto que visteis, camino de la región montañosa de los amorreos, tal como el Señor nuestro Dios había mandado, y llegamos Cades Barnea. Y os dije: habéis llegado a la región montañosa de los amorreos que el Señor nuestro Dios va a darnos. Mira, Israel, el Señor tu Dios ha puesto la tierra delante de ti, sube, toma posesión de ella, como el Señor, el Dios de tus padres, te ha dicho. No temas ni te acobardes, xchi te sk'op te Diose. Lok'esotik talel a te ta yolil te Egiptoe. Ik'otik bahel ta jun wits te xchije. La sjokinotik talel te Diose, xchi. La yik'otik lok'el talel te Diose, la skanantayotik, la ya'botik spisil binti tuun ku'untik k'alal julotik li' ta lugar ini, xchi. Y li' ta lugar ini ay la ya'botik kiltik te lum k'inal te banti ya ya'botik ku'untaytik te Diose, xchi. Pero ya yal te sk'op te Diose, amado hermano, te bin ut'il jalbotik la yu'un ta banti verso 21: Mira, Israel, el Señor tu Dios ha puesto la tierra delante de ti. Sube. Jalbotik yu'un te ilawil Israel, xchi. Ilawil te lum k'inal te banti ya ka'bate, xchi, mujan bahel y u'untaya, xchi sk'oblalik te pueblo yu'un Israel, amado hermano. Ma ba jalbot y teme ya mulanik a me lum k'inale, ban tsaj ta ya awilik, ma ba xchi te Kajwaltike. Teme ya mulanik a me pueblo, a me lum in baye, bajan tsajik lok'el 12 ta tul, bajan ilaik teme t'ujbil ya awilike, ya ka'beyex, ma ba xchi te Kajwaltike. La yal te Diose, la yal te Diose: Israel, te Dios awu'une, la ya'batix ta sit o la yak'atix a te banti lugar te ya ya'bate, xchi. Mujan ochan bahel tey a jiche y u'untaya, xchi sk'oblal. U'untaya, xchi sk'oblal. Entonces, amado hermano, bi yu'unix jich a te ta banti verso 23 te la jajchik ta duda te ants winike. Bi yu'unix a jiche te la yalik, pero la yalix te Kajwaltik te ya ya'botike, pero ja' nix lek te ya jlejtik mach'a ya xbajt yil talel primeroe, ma me ja'uk te ay binti ya jtajtik te xchiik ta duda te ants winike. Pero te bin mero ya sk'an ya jpastik pensar yu'une, amado hermano, ya yalbotik te versículo 19 ya yal: La sjokinotikix talel te Diose. Bayelix la ya'botik kilbetik te yu'ele, xchi. Bayelix bin la spas ta jtojoltik te Diose, xchi te Kajwaltike, xchi te jalwaneje. Ja' yu'un ta ora ini, xchi, li' ayotikix ta jun witsi', ya ya'botikix kiltik te lum k'inal te banti ya ya'botike, xchi te Diose. Ochan bahel, xchi, ma ba la yal tikunajik ta ilel primero, ma'uk te instruccione, ochan, u'untaya, tujuna, pasa te bin ya ak'an ya apas tey a me ta k'inal te ya ka'batix orita ine, xchi te Kajwaltike. Pero te ants winike ma ba la sna'be skuentajil, och sduda ta yo'tan. Y teme ya kich'tik talel ta tiempo actual orita, kermanotak, ay promesa yu'un Dios te ya'beyojotik ta tuhlutuhl. Bayel vuelta, amado hermano, te la yalbotikix te Dios: ya me ka'bat nich'an, ya me ka'bat kantsi nich'an, ya me ka'bat kerem ach'ix, ya me ka'bat ja' in te bin chajpanbilix ku'un te ya ka'bate, xchi te Diose. La yalix te ya ya'botike, pero jo'otikix te ya x-och duda ta jkuxlejaltike. Jo'otik te ya xchehbaj ko'tantike. Jo'otik te ya kaltik, lotil niwan ay xchihotikix. Ma niwan meleluk, pero ilawil hasta ahorita ma ba jtajoj te bin a te la yal yu'un niwan ma jichuk a, ma niwan ja'uk Dios a te la sk'oponone, ay xchihotikix, kermanotak. Jich te bit'il k'ot ta skuenta te puebloe. Pero amados hermanos, ya sk'an ya jch'uhuntik te bin a te la yalbatix te Diose. Aunque k'alal keremat to a la yalbat te Diose, te ya spas cumplire, ya spas cumplir. Te bin a te k'ot ta pasel li', amado hermano, och duda ta skuxlejalik. La spasik dudar, titubearon, xchi ya kaltik ta kaxlan k'op, y tal wokol ta stojolik yu'un. Ja' yu'un ya kiltik ta 13, Números 13, 17 k'alal ta 19, jich ya yal: Te Moisés la stikulan bahel ta stsajtayel te sk'inal Canaán, jich la yalbe: K'axanik bahel ta Neguev, mojanik xan bahel ta witsiltik, Ya awilik, ila awilik bin yilel te k'inal sok te ants winiketik najinemik tey a. Teme ay yipik o mayuk yipik, teme mayuk bayel o teme bayelike. Bin yilel te k'inal banti ayik, teme lek o teme ma lekuk. Bin yilel te pueblojetik, teme ja' nax campamentojetik o teme joytaybilik ta ts'ajk, xchi. Bat la spasik, amado hermano, fueron a espiar, xkaltik, reconocimiento, xchi. Pero te ama te ja' te hermanos, te jo'otik ay xka'iytikix te Diose, ma ba ya stikunat bahel ta jun lugar te banti ya xbajat awokole, sino que teme ayik'at lok'el ta jun lugar, ayik'at bahel ta jun lugar te banti lek ya xk'ax awu'un te k'ajk'ale, te ajk'abale. Dios ma ba ya slok'esat talel ta banti ayat awokol, para que ayotsat ta banti ay más tulan te wokole. Ma jna' teme ya xchiknaj te sk'op te Diose, amado hermano. Pero te ya kiltik te li'e la spasik dudar te pueblo de Israel. Ay un bajtik la, xchi. La yal ya awil te bin a te k'ambotik, ya me awilik bin yilel te yajwale. Bayelik bal o ma'uk, o ay ba spajk'ul te lugar te banti ya x-ochexe, xchi sk'oblalik. Pisil me yak awilik talel, xchi. Ya kiltik xan te yan versículo ta 27 k'alal ta 30. Sok jich la yalbeyik: K'ojotkotik ta k'alal sujtik talel te 12, te 12 ta tul, amado hermano, kojik laj talel, sujtikix talel abi, jich ya yal: K'ojotkotik ta k'inal te la tikunotkotik bahel ta yilel te mero melel ya x-okin leche sok chab. Ja' me ini te sit sts'unub awalil yu'une. Pero te mach'atik najinemik tey a, ay yipik, xchi. Away, amado hermano. La yilik te bayel te bin kolem te a, buen t'ujbilik, porque la yich'ik talel jujuxut, xchi. Melel nix a te ya x-okik te lecheje, melel nix a te ya x-okik te a te chabe, xchi. Mero t'ujbil te sit te bin ya xkol te a. Pero, xchi, away a. Pero te mach'atik najinemik tey ae, lom bayel yipik, xchi. Sok te puebloetik mero muk'ik sok joytaybilik ta ts'ajk, sok la kilkotik tey a te sts'umbal Anac, te amaleketik najinemik ta sk'inal Neguev, te heteo, jebuseo sok amorreo najinemik ta witsiltik, xchi. Te cananeo najinemik ta ti' ti' mar sok ta ti' ti' muk'ul ja' Jordán, xchijik julel. Ja' yu'un te Caleb la skom ta k'op te pueblo ayik ta stojol Moisés. Jich la yal: Mojukotik bahel ta ora, ya me kich'tik te k'inal yu'un ya xju' ku'untik, xchi te Caleb te xchi, amado hermano. De los 12, la yich' pasel seleccionar te bajtik ta spasel reconocer te Canaán te xchi, amado hermano. Cheb xanix te mach'a, bueno, sujtik talel los 12. Pero de los 12, 12 xanix ya yal te sk'op te Diose, te ja' te jul yalik: Ay te ts'unub awalile, ay te leche sok te chabe, muk'ik te ants winiketike, pero como Dios la yal te ya ya'botike, mojukotik bahel ta ora nix, xchi. Aunque muk'ik te winiketike, aunque bayel te ants winiketike, ya xju' ku'untik como Dios la yalix, xchi te cha'tule. Pero te yantike ma xju', xchi. Lom muk'ik, xchi. Lom bayelik, xchi. Lom tulan winiketik, xchijik ta yalel te yantike. Pero ilawil bin la yal li'. Pero te winiketik te mojik bahel sok la yalik: Ma xju' ku'untik ya'beyel guerra te winiketik yu'un k'ax jich yipik a te bin ut'il te jo'otike, xchi. Muchas veces ya kaltik, amado hermano, k'alal ayatix ta wokol a, te ayatix ta mel-o'tanaje, ma niwan kuxul te Dios te ya jch'uunbele, ay xchihotik. Ma niwan meleluk a te Dios te la jka'iybeyix te sk'ope, te la jk'ayojtayix, ay ya xchihotikix, amado hermano. Jich te bit'il la yalik te 12 ta tujle. Lom muk' te jkontrae, xchi, te jo'one lom tuton, ay jich ya kal te jo'on ta skaj te jwokole. Y la jk'ambeyix perdón Dios yu'un, ma jna' te ja'at, hermano. Pero ay ya ka'iy jbatik te k'alal lom tulan te jwokoltik, lom muk' te jkontrae, ma ba ya xju' ku'un stsalel. Ma xk'axix ku'un te bin tal ta jtojole, ay xchihotikix, amado hermano. Pero ya kiltik, namey jich talemix te binti ay ta k'oel ta jkuentatike. Pero te bin ya sk'an ya jpastike, ya kiltik xan bahel jich ya yal. Jich la yalik chopol k'op ta stojol te snich'nab Israel, sk'oblal te k'inal te la stsajtayik. Jich la yalik: Te k'inale te k'ot jtsajtaykotik ya sbik'tiklan te mach'a ya xnajinik tey a, sok spisil te ants winiketik te la jkilkotik tey a, ja' mero najtik. Awaya. Lom bayel yip xchi, y lom muk'ik o lom najtik xchi. Sok ya la xbik'awan te lum k'inale, te yak xbik'awan bi yu'unix wan ay ants winik te najinemat te jichuke. Pero ya yal scha'jol, jich ya yal: Ja' te snich'nab Anak xchi, jich la jka'iy jbajkotik bin ut'il k'ulub sok ja'nix jich la yilotkotik xchiik. Awa'iy, amado hermano. Te spensarike, amado hermano, la yal: Ma ba mero tselotik ta tut k'ulub ta sitik, como lom muk'ul winiketik, lom bayel yipik, lom, la awa'iyix bin a te la yalike, kermanotak. Te spensarike, hermanos, te spensarike lom yan a ka'iytik a. Ch'ay ta yo'tanik te promesa yu'un te Dios te jalbotik: Ja' k'inal ini ja' awu'unik ochanik bael tujunaik, te xchi te Diose. Ch'ay ta yo'tanik. Ja' bajt sitik a te bin yilel smuk'ul te winike, te bin yilel te yip te sk'ab te winike. Ja' bajt ta yo'tanik. Y bayel buelta jich ya spasotik, kermanotak. Bayel buelta jich ya xtal ta jtojoltik. Pero te Kajwaltike, kermanotak, yak yalebelotik: Ja' sakubel k'inal ini, ma me xch'ay ta awo'tan te ay bin kalbeyajate. Ma me xch'ay ta awo'tan te la jkoltayat, ya xaspasotik recordar bintik to a te spasbeyojotik te Diose. Seguro ayon, amado hermano, te ta jtulutul kilbeyejtik yu'el te Diose. Skoltayejotik wan ta chamel. Ya'beyejotik wan te bin ya xtuun ku'untike. La wan slok'esotik a te ta problema te banti ochotik ta skaj te ma la jna'tik pensare. Ay wan bin k'ajemotik ta spasel a te wokoyal te Diose, la slok'esotikix talel tey a y la ya'botik kilbetik te yutsilal te Diose. Te akuxlejal te najilal to ta skaj te ma to ana'be sba a te Diose, k'exlaltik jbajtik a, ijlubtik jbajtik a, amado hermano. Pero la slok'esotik talel te Diose, orita wen t'ujilotikix ta skuenta yutsil yo'tan Kajwaltik. Pero k'alal ya xtal te awokole, k'alal ya xtal te aproblemae, k'alal ya xtal te lucha ta atojole, ma me xch'ayik ta awo'tan jiche te bin a te la yalbatix te Diose. Manchuk me jo'okotik jich ya xk'ootik te bin ut'il te 10 ta tul yu'unix mero muk'ik a, ma ba ya xu' ku'untik te xchijike. Kiltik bael xan yan te ta banti sjun Números capítulo 14 verso 6, 9. Ma me xiwat, hermano, hermana. Te bin ya xtal ta atojole, ma me xiwat te xchie. Te Josué snich'an Nun sok Caleb snich'an Jefone, te ja' k'ojtik ta stsajtayel te k'inal, la sch'i'tiklan sk'u'ik yu'un xchi. Sok jich la yalbeyik spisil te pueblo yu'un te snich'nab Israel: Te k'inal te k'ot jtsajtaykotik mero lekil k'inal xchi. Awa'iy, amado hermano, te versión yu'un te cha'tule diferente te bin ut'il te sversión te 10 ta tule. Sok jich la yalbeyik spisil te pueblo yu'un te snich'nab Israel: Te k'inal te k'ot jtsajtaykotik mero lekil k'inal. Teme lek yo'tan ku'untik te Jehová, ya me yik'otik ochel sok ya ya'botik jk'inaltik te k'inale. K'inalintik te k'inale. Ja' k'inal banti ya x-okin leche sok chab. Ja' yu'un ma me xatoy abahik ta skontrainel Jehová, sok ma me xaxi'ik te yajwal te k'inale. Como te jo'otik ya me jwe'tik jichuk pan. Ma'yukix kanantayel yu'unik. Yan te jo'otike sjokinejotik Jehová, ma me xaxi'ik, xchi te sk'op te Diose, amado hermano. En español lo puede usted ver, hermano. No sé si teme ya xchiknaje, ma jna' teme ya xchiknaj te sk'op te Diose. 12 fueron. Y de los 12, amado hermano, 10 vinieron con un pensamiento: Ma xu', tulan. Pero los otros dos, mero lek xchi, buen t'ujbil. Y ma me xaxi'ik te muk'ul winiketike xchi. Ja' nax jtsajtay jbajtik te bin ut'il lekuk ay jkuxlejaltik ta stojol te Diose. Como teme lek ayotik ta sit te Diose, ya me ya'botik ta jk'abtik te muk'ul winiketike jichuk bin ut'il pan, xchi te sk'op te Diose. Porque mayuk mach'a kanantaybilik yu'unik stukel yan te jo'otike, ja' joktik te Diose, xchi, amado hermano. Te mensaje ta jtojoltik: Duro será tu problema. Pero a diferencia, bueno, lo que dice aquí a mí me hace entender, mientras estemos bien delante del Señor, tenemos el respaldo de Dios. Aunque sea grande, gigante, los problemas que puedan venir, pero teme ja' lek ayat ta sit te Diose, ja' ya skoltayat. Ja' smuk'ul ko'tantik abi, amado hermano. Ja'uk yip ko'tantik abi, amado hermano. Ma jna' teme ya xchiknaje, y si teme yak ak'an ya amaj ak'ab ta ich'el ta muk' te Kajwaltike, hermanos, porque Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ja' yu'un ma xiwat. Tulan. Puede ser que tulan. Pero Dios ma ba ya yak' taluk ta atojol te bin ma xkuch chawu'une. Te k'alal jujun vuelta ya xtal te awokole, ja' nax xana' te Diose, ja' nax teme lek ayat ta sit te Diose y teme ay banti jowiyotike, también yu'un valientes te ya kaltik: Kajwal, la jta jmul ta atojol, te xchiate. Pero teme lek ayat ta sit te Diose, ja' nax na'a te Diose ma ba ya yak' taluk bin ya xtal ta atojol te ma xkuch chawu'une. Porque sna'beyejat bin yilel te akuxlejal te Diose. Ya kiltik awa'iy, amado hermano, te Josué snich'an Nun sok te Caleb, te cha'tulike Josué y Caleb. Ma xabolk'optayik te Diose, xchi. Muk'ik te winiketik te aye, pero ma xabolk'optayik, ja' nax junuk ko'tantik ta stojol te Diose, te xchije. La yalix te ya ya'botik yu'un ix jich ya xk'oht abi, xchi. Ja' me ya skoltayotik a te ta guerrae, xchi te Josué sok te Calebe, pero te yantike ma'uk. Negativo te spensarike. Ja' yu'un usted decide. Ja' ba jich apensar euk te bit'il laj juntul, te bit'il te ma xu'ix te xchi, jich te bit'il ay laj kalix te jo'one, ma xu'ix ay xchijon. Pero k'alal laj ya'bon te Kajwaltike, ini laj k'ambe perdón te Dios yu'une. Porque ch'ich' bak'eton ya xlujbon, ya jmel ko'tan, k'ux te bin ya xtale. Pero hermanos, k'alal laj kil ini, ja' ya jk'an te Diosuk a skoltayon te jichuk jpensar te bin ut'il te cha'tujle, kermanotak. Ya kiltik xan bahel ya yal ta ora nax ta Números 14:11 k'alal ta 12. ¿Mach'a at te yak awa'iybe te sk'ope? Ja' ba yak awa'iybe sk'op te 10 ta tujle, amado hermano, ja' yak awa'iybe sk'op te cha'tul, te t'ujbil, te spensar yich'oj stalele, te jich ya yal: Ya jkejchenteslan ta jmilawal chamel sok ya jlajinlan. Yan te ja'ate jun nación ya xk'oat ku'un te k'ax jich smuk'ul sok k'ax jich yip a, xchi. Te Jehová la yalbe te Moisés: ¿Jayeb xan tiempo te ya spejk'anbon jk'oblal te pueblo ini? ¿Jayeb xan tiempo te ma ba ya xch'uunonik, aunque bayel ta chajp a'teliletik la jpasix ta yojlilik?, xchi. ¿Mach'a te yak awa'iybe te sk'ope, hermano? Dios yak yalbelotik ja' ini: Tzaj ta ya me mach'a yak awa'iybe te sk'ope. Ta yojlil te awokole ya me xtal te cheb voz ya xkaltik, amado hermano. Voz te ja' te sk'op te lajuntul te yu'un ix ma xu' a, tojol xanix te a ta lok'an talel ta templo, jujtsanax aba ta na, xchi te lajuntule. La jkal te jo'on, hermanos. Y la jk'ambeyix perdón Dios. La ya'iybon te jalwanej yu'un te Dios te li' jutsul ta kojlitike, te bin a te la jkal yu'un te jwokole. Pero ja'at awu'un, amado hermano, mach'a yak awa'iybe te sk'ope. Yak awa'iybe sk'op te mach'a bin tojol xanix te jutsulat a mine, lok'anix ja' lek a. O ja' yak awa'iybe sk'op te Kajwaltik te yak yalbelat te ochan bahel a te ta muk'ul t'ujbil k'inale, la jka'batix entregar te xchi ak'oblale. Kiltik xan bin ya yal ta ora nax, amado hermano, porque ta bahel te tiempo jich ya yal ta Éxodo capítulo 6 verso 4 k'alal ta 5. Sok la jchap k'op sok ja' te ya ka'be sk'inalin te sk'inal Canaán, ja' te k'inal banti jich najinik te bin ut'il bejyometik, sok ka'iybeyejix te yajkanik te snich'nab Israel te ayik ta mosojil yu'un te egiptoetik. Sok ay ta ko'tan te chapbil k'op ku'une, xchi. Ay jun chapbil k'op ya'bejat te Dios, hermanos. Ay chapbil k'op. La jkal ta sjajchibal. Teme ma xana'ix bin a te chapbil k'op la ya'bat te Dios ta sjajchibale, amado hermano, k'opona Dios: Kajwal, a'box a jna'. Dime, solo dime una vez más con tus palabras. ¿Sabes bin ora yak stsak awip, amado hermano? K'alal bin ora yak awa'iyix aba te jok'olatix te ma xu'ixe, k'opontik te Diose. Y k'alal ya jk'opontik te Diose, ya me ya'bat talel te jp'al te k'ope. Y k'alal ya ya'bat te jp'al k'ope, ya me acha'tsak jajchel xan awip, amado hermano. Pero jk'ambetik Dios te manchuk me ya jbol k'optaytik a te k'alal yojlil a te jwokoltike, kermanotak. Jich ya yal te Éxodo capítulo 6:6 k'alal ta 8. Ja' yu'un jich me xawalbe te snich'nab Israel: Jo'on Jehovaon, ya jkoltayex lok'el ta tulan a'tel ta Egipto, ya kak'ex ta libre yu'un te mosojil, xchi. Sok ya jlok'esex ta skuenta yu'el jk'ab sok ta skuenta tulan castigo, ya kik'ex yu'un pueblo ku'un ya xk'ojex, sok jo'on Dioson ya xk'ojon awu'unik, xchi. Jich yak ana'ik a te jo'on Jehová te Dioson awu'unik, te la jkoltayex lok'el ta tulan a'tel ta Egipto, ya jkotsex tey ta k'inal te la jtoy jk'ab ta yalel ta jamal te ya ka'be te Abraham, Isaac sok Jacob. Ya ka'beyex awu'untayik te k'inale, jo'on Jehovaon, xchi te mach'a yak yalbelotike. Awa, amado hermano, te Dios te la slok'esotik a te banti ayotik ta mosojile, ya la yik'otik bahel ta jun lugar te lom t'ujbile, kermanotak. Nopol sta yorahil te ya x'ochat a te ta t'ujbil k'inal te la yalbatix te Kajwaltike. Nopol sta yorahil. Pero te binti pendiente ya sk'an ya kak' jbajtike, hermanos, ja' te yakotik bal pendiente ba ayotik, o bin wan yilel ayotik ta ora in ta sit te Diose. Teme pejk'ajotike, hermanos, k'ambetik Dios yakuk sjachotik. Teme lajem yip ko'tantike, kermanotak, k'ambetik Dios yakuk skoltayotike. Ja'uk Dios ya sjachotik xcha'jol, amado hermano, porque la yalix te ya ya'bate. Y ja' nix ya skoltayotik ta behel. En este caminar, xchi, wokol. Ma xkaltik te mayuk swokolil, ay swokolil. Pero te ja' te promesa te la ya'batik te Diose, ja' te ya xk'oht ta pasele. Ja' te ya yak' te ya xk'ohotik a te banti yakotik ta bahele. Bayel buelta la jka'iytikix snopol sta yorahil te ya xtal te Kajwaltike. Ke yutsil, amado hermano, te junuk ko'tantik a, te ja'uk jch'uunejtik a te bin la yalbotik ta jun tiempo te Diose: Ya me kik'at ta pueblo ku'un, te xchie. Dioson me ya xk'ohon awu'un, te xchie. Te manchuk me ya xch'ay ta ko'tantike. K'alal ya xtal te awokole, na'a me te ay jun Dios te spisil ya xu' yu'un te ya ya'bate. Ja' yu'un chi, amado hermano, ta Éxodo 23:23, la ich'a smuk'ul awo'tan, kermanotak, jich ya yal: Te ch'ul abat ku'un ya xnailij bahel awu'un sok ya yik'ex bahel ta sk'inal te amorreo, heteo, ferezeo, cananeo, heveo sok te jebuseo. Ja'ik te jk'axel ya jlajinlan, xchi te sk'op te Diose. Hermanos, ma ba atukeluk, ma ba jtukeltikuk ayotik, kermanotak. Te Diose la yal te ya sjokinotik te sch'ul espíritu o te ch'ul abat yu'une. Ilawil xan te ch'ul abat ku'un ya xnailij bahel awu'un, xchi. Sok ya yik'ex bahel ta sk'inal te k'inaletik, xchi. Ja'ik te jk'axel ya jlajinike, xchi. Away, amado hermano, te akontratake ja' ya stsak sba sok te Diose. Bin ya sk'an ya jpastik ja' te junuk nax ko'tantik ta stojol te Diose. Es cierto, k'ux, tulan te bin ay bin ya xtale, jich. Pero ma xch'ay ta awo'tan te ch'ul abat yu'un te Diose ja' sjokinejat. Te ja' najil ya xnailij awu'un te banti ya xbohotike, kermanotak. Y ja' me ya sjokinotik ta tsalaw te Kajwaltike. Ja' yu'un jiche, kermanotak, kich' me smuk'ul ko'tantik jiche. Manchuk me xchebaj ko'tantik. Melel te bila yalbotikixe ya me xk'oht ta pasel, porque ma me ba winikuk yu'un ya ya'ilot. Ma me ba jich te bin ut'il te jo'otike, kermanotak, te bin ut'il ya xchebaj ko'tantik, ya xlujbotik. Ja' yu'un jiche, kermanotak, Dios me ya skoltayotik bahel. Y Dios ya sjokinotik ja' sakube k'inal ini. Amén. Ya kiltik xan bahel, ja' nax te ma jna' bila spas te jch'in aparatotike. 23:23. Ta banti sjun Números capítulo 14, verso 28 k'alal ta 30. Jich ya yal te sk'op te Diose, teme ya majlon Éxodo 18, 20, Éxodo ta sjun capítulo 18, ta banti 18. Perdón, ta sjun Números, amados hermanos. A ver. A ver, hermanos de producción, ¿me puede apoyar aquí, por favor? No sé. Ya está. Perdón, hermanos. Ya kiltik bahel xan te sk'op te Dios ta banti ayotik, jich ya yal te banti te ta schebal sjun Timoteo capítulo 2, verso 11. Ta schebal sjun Timoteo capítulo 2, verso 11 k'alal ta 13. Ja' smelelil k'op ini: teme pajal chamotik sok, ja' nix jich pajal ya xkuxajotik sok, teme ya xk'ax jwokoltik, ja' nix jich pajal ya x'ochotik ta kuentainwanej sok, xchi. Teme ya jmuk ta ko'tantik, ja' nix jich ya me smukotik ta yo'tan. Teme ma junuk ko'tantik stalel jun yo'tan, teme ma junuk ko'tantik, xchi, stalel jun yo'tan stukel, como ma xju' ya smuk sba ta yo'tan stukel, te xchie. Ja' yu'un jiche, kermanotak, Te ya awil ta banti k'anal ch'in letrae. Ma me kak'tik x-ilin te Diose. Ma me bilukuk nax kaltik, kermanotak. Como teme biluk nax ya kaltike, ya me x-ilin ku'untik te Diose. Ja' me obolix jbajtik abi, pero mientras teme la ana' te jowiyatixe, k'ambetik perdón te Kajwaltike. K'ambetik perdón te kuxul Diose, kermanotak, y jich me ma ba ya xk'axotik ta wokol abi. Junuk ko'tantik ta stojol te Diose. Ya yalbotik ta banti Juan capítulo 15, ta verso 10 k'alal ta 11. Junuk ko'tantik, kermanotak. Ta yolil te jwokoltike, ta yolil te luchae, ta yolil te binti aye, junuk laj ko'tantik ta stojol te Diose, te xchihe. Porque la yal, jo'on ya jokinex, xchi, te ch'ul abatetik ku'une ya jokin, ya sjokinex bahel, ja' nail ya xbehen awu'unik te ch'ul abat ku'unex, xchi te Diose. Y spisil te bin la yalix te ya ya'botik, yu'unix jich ya xk'oht ta pasel abi, kermanotak. Yu'unix jich ya xk'oht ta pasel abi, amado hermano, ja' yu'un jiche junuk ko'tantik ta stojol te Diose. Aunque tulan yilel te bin ya xtale, jichuk, kermanotak, ta banti 1 Santiago capítulo 1, verso 2 k'alal ta 5, teme ya jlejtik xan o teme ya apasik anotar, amado hermano, ta 1 Santiago capítulo 1, ta verso 2 k'alal ta 5, jich ya yal te sk'op te Diose: Porque si en vuestra Santiago 1, 2 al 5. Perdón. Hermanos míos, tened por sumo gozo cuando os halléis en diversas pruebas, sabiendo que la prueba de vuestra fe produce paciencia, mas tenga la paciencia su obra completa, para que seáis perfectos y cabales, sin que os falte cosa alguna. Xchi te sk'op te Diose. Y si alguno de vosotros tiene falta de sabiduría, pídala a Dios, el cual da a todos abundantemente y sin reproche, y le será dada, te xchihe. Pero te bin bayel bin yan aka, amado hermano, ja' te ya yal: Hermanos míos, xchi, tened por sumo gozo cuando os halléis en diversas pruebas, te xchihe. Ta banti sjun Dios ya yal: Bujts'anuk la me k'inal yak awa'iy, xchi, te k'alal bin ora ayat ta k'axel ta prueba, te xchihe. Ayuk la stse'elil awo'tan, ayuk la sbujts' awo'tan, ayuk la yip awo'tan k'alal bin ora ayat ta k'axel ta tulan wokol, xchi te sk'op te Diose. Pero bin ut'il ya xu' ku'untik, amado hermano. ¿Será que alguien se goza cuando está pasando una prueba? Creo que como humanos, hermano, ya smel yo'tan te kala o'tantike o ya x-ok'otik. Pero te sk'op te Diose ya yal: Kermanotak, xchi, tened por sumo gozo cuando os halléis en diversas pruebas, xchi. Ta banti ta verso 4 ya yal: Mas tenga la paciencia su obra completa, para que seáis perfectos y cabales, sin que os falte cosa alguna. Ja' la ma xch'ay ta awo'tan, amado hermano, te ta yojlil te awokole, Dios la nok'ol ta a'tel, xchi. Dios la nok'ol ta a'tel. Bi yu'un? Yu'un la ya sk'an mero lekil winikat, lekil antsat. Yu'un la jchajpanbilatix a te k'alal ya sta yorail ya x-ochat bajelat ta Canaán, te la yalbotikix te ya ya'botike, kermanotak. Pero te Canaán ta yale ma me ja'uk te banti wan ay jich te k'inal la yik'on bael te Kajwaltike, ma'uk. Ja' te ban yakotik ta bajel te skuenta skuxlejal sbajtel k'inale, kermanotak, ja' yu'un jich ya yalbotik te Diose: Ayuk sbujts' awo'tan jiche teme ayat ta k'axel ta jun luchae, teme ayat k'axel awokole, bujts'anuk me k'inal. Jalbe awokol Dios yu'un tey a, xchi te bin ya yalbotik te sk'op te Diose. Ya jna'tik te wokol ta pasele, amados hermanos, pero bin ya kutik, jich Dios ya skoltayotik bajel. Ta banti schebal 1 Corintios capítulo 12, verso 9 k'alal ta 11, ya kiltik bin ya yalbotik scha'jol te sk'op Diose, algo bien bonito, kermanotak, pero a la vez ya yak'botik ta mel-o'tan. Ta banti schebal 1 Corintios capítulo 12, 9 k'alal ta 11, jich ya kiltik bajel teme ya ya'botik tiempo. 12, 9 k'alal ta 11. Y me ha dicho: Bástate mi gracia, porque mi poder se perfecciona en la debilidad. Por tanto, en buena gana me gloriaré más bien en mis debilidades, para que repose sobre mí el poder de Cristo, te xchihe. Pero la yalbon: Tik'at a yu'un te ku'ele. Como te ya xchiknaj xan a te ku'el te banti mayuk awip, te xchihe. Ja' yu'un tse'el ko'tan ya jtoy jba yu'un te mayuk kip, skuenta yu'un ya xchiknaj te yu'el Cristo ta jkuenta. Ja' yu'un ta skuenta Cristo tse'el ko'tan yu'un te mayuk kip, te ya kich' ixtak'optayel, te bin ut'il mayuk bin ay ku'un, te ay uts'ineletik sok te ay swokoliletik, como te k'alal mayuk kip, ja' bayelix kip a. Jich jpasoj jba te bin ut'il mach'a ma sna' k'inal, pero ja'ex la awa'bonik te jich jpase. Ya sk'an te ja'ukex ya awalbonik lek jk'oblal, como ma ba pek'el ayon yu'un te muk'ul jpuk k'opetik, aunque mayuk jk'oblal te jo'one, te xchihe. Interesante, hermanos. Te banti la ya yak' ta ilel yu'el te Diose, ja' te k'alal bin ora yak awal te ja' te Kajwal ma xju'ix ya ka'iy. Koltayawon, kuxul Dios. Porque cuando tú eres débil, ya yal te sk'op Diose, ay laj awip. Pero mach'a ta ya'bat awipe, ja' te Diose, amado hermano. Pero bin ora ya xk'ot ta pasel, ja' te k'alal bin ora ya Kajwal koltayon. Winikon, antson, ma xju'ix ya ka'iy, xchihukotik ta stojol te Diose. Y jich me Dios ya skoltayotik. Jich me Dios ya yak' ta ilel yu'el ta jkuxlejaltik jiche, kermanotak. Ma me xakuy aba te ma ba ya xtuunix o ma ba ya xpejk'ajatixe. Porque lek me te ay ya xpejk'ajotike, kermanotak. Porque tey me ya kilbetik yutsil yo'tan a, tey me ya kilbetik yu'el a te Diose. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, ya jpasat ta invitar te ya tejk'an aba. Teme ay a ta wokol, teme ay pek'el ya awa'iy aba ta ora ini, wokol yal Dios yu'un, hermano. Pero te bin bayel sk'oblale ja' te ta k'alal bin ora pek'elat, teme pek'elat ta ora ini, k'ambeya te Diose: Li' ayon, Kajwal, koltayawon. Ma xju' ku'un ya ka'iy. Ma jtajbeyix yip ya ka'iy, xchihukotik ta stojol te Kajwaltike. Pero te bin ma xch'ay ta awo'tane, ja' te jun promesa te la ya'bate, ya sk'otes ta pasel. Ay wan gigantes, ay wan muk'ul yip te akontra te ya xtale. Pero te Dios te ja' sokinejat, te ja' ya yotsesat a, ya yak'at a te ya awa'iy tsalaw, amado hermano. Te ma ba ya yak'at a te ya awich' pasel derrotar, porque eres su pueblo, xchi te sk'op te Diose. Pero ya sk'an ya xch'uun ko'tantik jiche, kermanotak. Ja' yu'un ya jk'opontik jiche te Diose, teme mach'a ya sk'an k'opon beyel Dios, ya xju' ya xk'ax talel, melel li' ay te jpastortike. Y Diosuk ya skoltayotik, ya jk'opontik Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpojotik ta atojol ta ora ini ta sk'anel koltayel. Bayel vuelta ya xchejbaj ko'tankotik ta atojol. Y bayel vuelta ya xlaj yip ko'tankotik, kuxul Dios. Ta skaj te wokole, ta skaj te bin ya xtal ta jtojolkotike. Pero wokol awal yu'un te ya awa'botkotik te ach'ul k'ope y te ya jta smuk'ul ko'tankotik a, Kajwal. Pero te bin ya jk'ambatkotik ta ora ini ja' te ya me akoltayonkotik ta stsajtayel te bin a te ya ka'iykotik te k'alal ayonkotik ta k'axel a te ta wokole. Te manchuk me ja'uk ya ka'iybekotik sk'op te 10,000e, sino que ja'uk ya jts'ian jchikinkot ta ya'iybeyel sk'op te cha'tul te la yal, te la yalbotikix te Kajwaltik te ya ya'botik yu'unix jich ya xk'ot ta pasel a, xchi te cha'tule. Yan te 10,000e la yal ma ba ya xju' ku'untik, xchi stukel. Pero koltayamawonkotik jiche, kuxul Dios. Y ak'a ta ilel awu'el ta jkuxlejalkotik ta tuhlutul, ta yolil te banti pejk'ajemonkotik te sch'uunel ko'tankotike, tey xawak' ta ilel a te awu'ele, kuxul Dios. Pasonkotik perfeccionar a, Kajwal, jich te bin ut'il yak awal ta jun, ta banti ta yolil te jdebilidadkotike te ya apas perfeccionar a te awu'ele, Kajwal. Ay yu'un che, kuxul Dios, ja' jk'optik ta atojol, koltayawon sok te pueblo te lilamal ta ye'tal awok. Ja' ta na'beyej bin yilel skuxlejalik, swokolik, yajkanik, jich te bit'il awilbey yajkan te Israel. Awilojbonkotik ta tuhlutul, ja' nax ya jk'ambatkotik, koltayawonkotik jiche, kuxul Dios. Ja' jk'op ta atojol jiche, Jtat, te ja'at nax muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Tey laj ko'tantik, kermano.